Siinä mä ajattelin, että mä en yksi voi. Tähän mä ajattelin, että mä sipin kota kahdeksan ja tipät pesapyytiin. Mulle monet lõksut takaisin, mä panin ylös. Pole saakkeena, vaikka se Eesti Vabariikko on siukka. Ei ole tipla lõhnäkin enää minun tunteja. Ei. Vanasti kyllä nõudan, andis teise ikka komposti tassi toomikul. Ja kõrmit sa kohasid ka, sest mis see tibla on olemuselt on, ta on sõnni valdavalt. Ja. Või mis nugevad tehti või? Ega see tibla ei ole venelane, ma olin ise pool venelane. Ja tibla on kommuniste küüditaja. Ja. Te pole vastsündid tibla näinud, ei tunne äragi. Ega siin tea. Räägitakse, et vaat oli see suvi nagu oli, aga et tegelikult Dmitri Tenskil ja Tiit Toomsalul olla pojanud räägi. Et ei olnud küll palju, et oli 2 pioneeri ja 4 oktoobridas see aasta ainult. Aga olid ettevaatlikud, üks ema on oktoobridas, et pesas alles olema sokkutavalt kuskil. Kes pioneer on või? Oostuh, ei tea sedagi veel. Noh, Jaak, räägi neile, kes pioneer on. No, pioneer on mitte täiskasvalt ilja, kes pole vangis käinud. Vastsündid tibla, et te ära tunneksite, ta on sukkene väike roheline karvane, nii kui Matsalka, see pikk saba on taga. Pärast keeva veega võtavad karva maha ja siis lõikavad saba tagant ära ja ongi karv vainasud jälle vajuks. Jaa, ei ole hullu, Eesti Vabariigis kasvavad kõik ümber eestlasteks, ei ole. Nii mitmeski Saulusest on Paulus saanud. Mäletate vana kommuniste küüditaja Bruno Saul, kes ta on praegu, kasvas ümber. Tuntud kirikuõpetaja Toomas Paulus, sa vain. Ja Saulusest saab Paulus jälle. Ratsi kohe ära minna. Aga mina ei ole ju päts. Esimeses Eesti Vabariigis oleks olnud siin ju Konstantin Päts. Ta oleks veel kasiino ruumid üle vaadanud ja oi, kus sai möllatud siin omal ajal. Tõnisson on juba alati purjus, kiskus paljad, sellest tantsis lauaga ja kiusas Laidoneri opust. Laidoneri tuli opusega sisse siia alati millegi pärast. Ja iga pidu lõppes sellega, et vapside päevik sirklisad aknast välja. Ja või toredad ajad olid ja Pätsi oodati alati sellepärast ka, et kui tema oli peokõneleja, noh muidugi, eks ta ju kandis kärva soljet lauale ja siin väike lapp oli peos pükkis, kui midagi juhtus jälle ja Pätsi palud ikkagi hommikuni jääda, sest kui Päts oli toas, ega elektriti kulun, Pätsi valgel võis koidu. Nii et täna peate minuga leppima, aga noh, päikest paistab ka veel, ei ole hullu, aga nüüd pidu tantsima, nüüd süüa pakutakse seal pool ja tants, maa peab aurama tantsust elden aeg, eks see juba, eestlased on kõvad töötegijad, aga kui on pidu, siis on ikka pidu ka. Ja minu kadund isano, tema oli ikka nii töökas, et ta ikka tappis ennast tööga ja teisiga, ma ei tea, mitu inimeste tööga ära tappis, aga need oli üle 10, aga nüüd tants ja siis on see teine taastatud Eesti Vabariik samasugune nagu esimene, jälle kostab laupäeviti kuupäev muusikat ja nagu 38. aastal kasvavad jälle nõgest otsa sõunad. Aitäh teile! Bravo!